Январы кӕрон Дзӕуджыхъӕумӕ цалцӕг кӕнынмӕ сӕрвитдзысты КАМАЗ-ты фыццаг къорд. Араздзысты сӕ бином цехты. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ бином сабыргай ифтонг кӕнынц ног кусӕнгӕрзтӕй. Уадзынц дзы рухсдӕттӕг продукци. Ӕмгуыстад кӕнынц тольяттийаг лучимӕ. Фыццаг рухсдӕттӕг прибортӕ сцӕттӕ уыдзысты январы кӕрон. Фӕзындзӕн дзы 105 куысты бынаты. Завтра оттуда выйдет уже оборудование для ремонта этой техники с набережных Челнов и прибудет сюда, начнется уже монтаж оборудования. И с конца января планируется уже ремонт первой партии военной техники. Следующий – это «Заря Осетия», который реализует ООО «Луч». Они также в стадии завершения. Также на днях придет уже оборудование с их руководителем, и они начнут производить монтаж оборудования.